Mandor ate aha do isi? Buat lukis. Ini belajar online dong. Ma. Molo nga tamat au annon kuliah da. Molo mamereng rezekim ma da. Ni. Molo adong rezekim ba kuliah, tergantung rezeki niba di. Jadi molo so adong rezeki ndang kuliah. Makana martangiang iba, so adong rezeki niba. Jadi molo adong ma jo rezekiku kuliah, di dia ma annon au? Dua do pilihanna molo kuliah ho. Ndang di Sitapen, di Unita, Silangit. Ni. Ndang na di Nommensen. Nommensen. Boasa molo ingkon tu Nommensen ro iba kuliah? Emangna molo Sitapen ho ro do Silangit ndang boi ro iba kuliah? Ba boi do da. Ba i ma. Ba liu tabo di Medan. Jadi molo naeng sikola ho ro na naeng mamereng tabona do ho ro ah? Ndang nian. Jadi? Ba Nommensen umbaga songon i. Oh, jadi sikola ndang na naeng manuntut ilmu ho ima na sikola. Ba i. Na naeng mambuat tabona do, dohot mambuat nikmatna. Jadi boasa ho ro ndang ro di Sitapen ho, ndang ro di Unita, alasanna aha? Ba ndang na so olo. Jadi? Ba alai dok angka dongan-dongan i umbaga ninna di aha, umbaga ninna di Nommensen. Dongan. Di aha. Mamereng dongan do ho ro ahu. Alai dok donganmu songon i. Gabe i ma ihuthononmu. Tergantung jolmana do sude i. Saboha pe timbo ni universitasna, saboha timbo ni fakultasna, saboha bagak ni kampusna. Molo memang dasar silapung, di lapung do torus i. Ai molo mas imana sanggambo, mas di manang na tu dia pe tetap do mas i. Ndang adong patokan i ingkon kuliah di Nommensen, ingkon kuliah di ITB, ndang patokan i. Mas sanggambo tu dia pe mas di. Jolmana do, tergantung di jolmana do sude. Ba boasa gabe mamereng-mereng dongan iba, alai dokkon dongan ndang hasea di sini, gabe toho ndang hasea. Songon i. Tong ya. Tong. Rezeki ma. Martangiang iba. Berusaha. Ba molo adong do rezekimuna haduan, ba kuliah hamuna. Alai ma, molo tung kuliah pe ho sogot ho, pilihanna ndang di Unita, di Sitapen. Ndang setuju ho? Setuju do. Ba i ma, alai dokkon ho tongan, i dokkon jolma, on ma tonna, sonari sungkun ma jo ho. Ho do mangatur ahu, manang na mangatur ho? Alusi. Ho. Ba tong. Unang antong gabe ala dia diulahon jolma gabe i naeng ulahononmuna. Beda di angka anak ni na mora di, anak ni na sonang. Angka na adong do hepeng ni amang ni, adong hepeng ni inangna, ho. Dia boi ihuthononmu i, ingkon tandaon do diri niba. Nang binahen holan persen ni iba. Ba ma jo tes manisan di ahu. Ina ma i. Apa yang saya belajar?